Aneh maneh. Malenggo-lenggo nyo, ha. Sarawa pakok senteng sabalah ko. Oi, dah lo dakek siriting sarawa tu. Takana katiko ketek dulu. Ah, takapik kanai siriting. Sakik. Aduh. Dima tampeknyo ko? Woi, urang gaul-gaul sado gaya mah. Halo, guys. Halo. Udah berapa lama di sini, guys? Satu. Oh, satu. Kamu pakai gigi kawat ya, bro? Iya, bro? Oh, enggak. Ini siapa nama, bro? Torik. Torik. Halo, Trik. Halo, guys. Halo, guys. Gimana, guys? Udah lama nongkrong di sini? Belum lama, guys. Baru sebentar nih. Kamu orang sini ya? Enggak. Ah, orang mana? Orang Di mana kampungnya? Di apa tu? Siapa itu, di mana nih? Di Talah. Di Talah. Oh, yang jual ketepek tu ya? Iya, iya. Halo, siapa namanya? Oh, Hana. Udah berapa lama di sini? Oh, 10 tahun udah lama ya. Di belakang ini rumahnya? Oh iya. Hai, kamu malu-malu sih. Kenapa malu-malu? Malu aja. Oh, malu aja baru ke sini. Ya. Oh, kenapa? Ada mau duduk aja. Kamu bahasa orang Minang aja lah, kami kita orang Padang ini. Aku kan orang baru. Oh, baru sini. Of course. Oh, suka, iya. Senang kamu sini? I'm happy. Oh, temannya ada? Mana dibawa teman pasangannya? Baru putus. Oh, baru putus. Lu main di sini? Oh, iya, makasih ya. Kamu kok sendirian, kok ceweknya dibawa? Ya, ada, baru putus juga. Kamu putus juga? Iya. Udah berapa hari? Baru 1 jam. Wah, 1 jam. Tapi udah lama putus juga? Kapan jadinya? Nggak tahu, kenapa nggak tahu? Ah? Ah, jangan malu-malu. Eh, nanti kepala tersuruk ke situ, payah keluarnya. Jangan ke situ, payah kesuruknya. Aduh, malu dia. Malu dia. Kenapa malu kamu? Ah, malu. Masih sekolah ini? Kelas berapa? Kelas 6. Oh, kelas 6. Kamu berhenti sekolah atau gimana? Saya nggak tamat. Oh, nggak tamat sekolah. Biasa kalau ke sini jam berapa? Biasanya jam 3. Sini? Kalau malam pakai apa? Malam jalan kaki aja. Jalan kaki aja? Iya. Belakang ada semak itu, nggak takut? Enggak lah. Nggak takut ya? Enggak. Kamu kok pakai terompah Japang? Hah? Eh, kamu terompahnya hilang, tahu di mana ketinggalan? Di jalan. Oh, ketinggalan. Tidak diambil? Nggak usah. Kenapa? Beli baru aja. Oh, beli baru aja. Oh, iya, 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 iya. Makasih ya. Ci, ah, baco dek ko. Citayam. Ado ka situ lah dituka baju dulu, ah. Ah, dituka baju dulu. Gadih sasadonyo. Oh, deh, deh, deh. Oh, yo, yo, ayo dikapai ka sinan nampak ko, Mak. Ah, ado pai ka situ lu dak. Takin, bulan patang baisi 20.000 baru. Lah babunyi lo baliak. Amuah niang. Aniang. Aniang. Amuah niang. Amuah niang. Diam kau. Lu mati. Dua parti, coy. Selebeo, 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 selebeo. Assalamualaikum, Dek. Salam. Ado si Dewi, Dek? Dek, Dek, baa ko uni ko? Oh, iyo ni, ado si Dewi ni. Ma ado si Dewi? Tu sia? Sinta lai nyo, Sinta. Oh, Sinta. Iyo, ma ni? Ado ni. Awak ka pai nongkrong ni. kamar, lai nak baduo-duo. Indak, rami urang ni. Bahaso urang kini ado istilahnyo citae, namo istilah urang kini ni. Tapi kurang siko nak tahu awak ni. Iko ako. Ko iyo. Nah, lah mati, lah mati. Oi, lah mati. Ado ni. Lai di dalam. Ka manga, ka maajak cewek ko nak? Indak ni, awak ka pai maajak nongkrong urang rami, tampek nongkrong baru tu ni. Nongkrong, nongkrong, boleh-boleh. Indak ke doh ni. Kawan dakek awak bana ni. Ni barami-rami. Rami, rami. Tunggu sabanta. Elok-elok mambawa gadih urang. Ko baduo-duo, ko katigo setan. Indak, nan kaampek uni kan. Eh, uni induak setan. Ah. Ni ka buliah uni den bawa adiaknyo ko yo. Masak iyo ado surang se pai, urang baduo-duo. Jadi ka buliah. Takana lo dek ni. Iyo bana nak ka baduo-duo ko. Indak ni, rami urang, ado patanggung jawabnyo ado lo ni. Akan bagonceng-gonceng. Ah, ndak bitu doh. Bia biko manyusul sudah bitu. Ndak buliah bagonceng-gonceng baduo, kalau ka bagonceng-gonceng. Ah, bia Juni bagonceng lah ni. Indak, nanti lah ni. Tunggu situ sini ni. Ah, tunggu situ deh. Pasti tunggu. Pasti. Eh. Baduo-duo lah mah, buliah baduo-duo, setan baduo-duo. Eh, salah tu mama tu. Sini, yo. Sini. Iko kawan si Dewi. Ma nyo nongkrong. Dak amuah di dia. Harus awak ikuik. Ampia tacakik. Kacamato. Cik Hayut. Hai. Halo. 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 Oke, jadi kawan kiro. Oh, nonton, nonton. Oke, guys, so siap semuanya? Saya akan cobakan praktekkan dulu jalan Pak Kenzo. Oke, guys. Seperti ini, guys, ya. Hai, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.